Õhtuti, mis ma tegin, mäletan, mina selline külmasõjaaegne laps, vaatasin televiisorit ja üks lugu on mul eriti meelde jäänud. See oli üks pisikene poiss, keda vaenajad taga ajasid, ilmselt olid nad fašistid, kindlasti nad olidki fašistid, ja see väike poiss lollitas need vaenlased ära. Nimelt ta jooksis ühe suure mäe peale ja kui need vaenlased olid sinna mäe peale jõudnud, siis ta tegi ühe triki, lihtsalt rullis ennast sellest suurest mäest alla, need jäid pikal pilgul sinna üles mäe otsa vaatama ja poiss oligi läinud. Järgmise päeva hommikul, mis oli selline sombune, läksin ma üle nende pikkade niitude ja oma selle mäe otsa, mis tundus mulle tõesti hästi suur. Ja kui ma seal olin, siis ma proovisin kõike seda järgi teha, mida tegi see üks pisikene vapper poiss. Ja siis ma rullisin sealt sellest mäest alla, mitte 1, 2 või 3 korda, vaid ma arvan, et see võis toimuda tunde. Ja kui ma siis nagu vapralt koju jõudsin, olid minu pisikesed trippidega üleval seisvad väiksed sukad olid põlvedest olid auklikud ja ma olin üleni porine ja siis ma rääkisin vaimustavalt emale, kuidas ma vaenlaste eest põgenema sain ja ema muigas ja ega ta ei pahandanud minu peale. Ja siis ma olin elanud kogu selle teadmisega terve oma sellise teadliku elu. Ja mäletan, ma võisin olla kuskil 20 spetsiaalselt läksid sinna kodukohta vaatama, et kuidas need niidud ja kuidas see suur mägi oli, et vaadata uuesti see läbi. Ühesõnaga, kõigepealt, kui ma jõudsin sinna kodu juurde, siis see oli suhteliselt pisikene. Ja kui ma sinna maja taha jõudsin, siis see niit oli tegelikult selline päris tillukene, võib-olla niimoodi 100 × 100 meetrit. See oligi kõik ja siis, kui ma tahtsin selle suure mäe juurde jõuda, siis ma seda mäge ei leidnud. Läksin risti üle selle niidu ja siis ainukene asi, mis ma leidsin, oli pisikene küngas, mille kõrgus võis olla ainult 1 meeter. Ja siis ma seal seisin, mõtlesin, et kuidas see võib niimoodi olla, et ma olin terve elu elanud sellise kangelaselu ja mul oli nagu meeles kõik see, kui vapralt ma seal käitusin. Kui hea, et mu ema ei hakanud rääkima, kui väike see mägi tegelikult on ja kui pisike see niit oli. Nii et mõtlesin, et kui tore on, kui lastel on omad pisikesed fantaasiad, millest võib saada üks suur unistus, mis võib kanda teid läbi elu. Mina ka.